souhaite la belle des soirées. Belle lecture, bon spectacle. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonsoir. La pièce que nous allons avoir le plaisir d'interpréter ce soir comporte un grand nombre de personnages. Il nous a donc fallu attribuer plusieurs rôles à un même tragédien. Voici donc une brève introduction pour vous permettre de mieux suivre la pièce, soit la mention des rôles dévolus à chacun et des accessoires qui peuvent aider à distinguer entre les différents personnages pris en charge par le même acteur. Émile Azy dit le rôle de Jean Sobieski. Marie Latussière dit le rôle de Colombine, qui devient Stella. Régis Bocquet dit le rôle de Pierrot, qui devient Fantasio. Rémi Picard dit les rôles d'Arlequin, qui devient Fortunio, et également du comte Morstine, il porte alors une cape noire. Marc-Louis Questin dit les rôles d'un officier, il porte alors un tricorne, d'un conseiller à l'ambassade de France en Pologne, et d'un hussard, il porte alors un tricorne et une cape rouge. Oriane Plateau dit le rôle d'Isabelle. Hervé Scott-Flamand dit les rôles du général-comte de Starhemberg, commandant de la place de Vienne, et du secrétaire du conseiller d'ambassade, donc de Marc-Louis Questin. François-Joël Balland et Régis Bocquet disent les rôles de deux soldats. Ils portent alors chacun un tricorne. Marc-Louis Questin, François-Joël Balland et moi-même, Jean Pierre, disons les rôles de trois parlementaires. Nous porterons alors une cape rouge. Il me reste à vous souhaiter une bonne représentation. Oui. Je suis revenu dans le déclin du jour, ma tête aux cheveux, vous clamez mon amour. Qui pourra jamais dire ô combien je vous aime. Vous qui semblez pour moi lever du ciel très haut. Vous qui régnez toujours depuis le ciel suprême, reine des souvenirs, et reine des sanglots. Depuis ce temps béni, j'ai vécu dans un songe, et ce fut le plus grand, et ce fut le plus beau, et tout s'en est allé des malheurs qui me rongent, quand brille la clarté de votre pur flambeau. Venez, ma douce amie, éclairez les rivages, où manque au plus beau jour sa plus belle splendeur. Quand vous ne daignez pas de votre cher visage éclipser le soleil, tel un astre vainqueur. Et je serai pour vous comme une ombre fidèle, couvrant de mille feux le moindre de vos pas, ne trouvant plus qu'en vous le destin qui m'appelle, le seul astre immortel, lorsque le soir s'en va. Nous irons dans les rues, sans nombre de la ville, sur les places sans fin, le long du grand canal, au doux balancement d'une barque immobile. Je chanterai pour vous mon amour, sans égal. Et puis nous saluerons au loin le campanile. Je vous dirai ma joie et mes vœux les plus chers, nos amours. Avec nous vogueront d'île en île. Et nos tombeaux seront au milieu de la mer. Je vous aimerai par-delà les jours sombres, triomphant des enfers et de l'éternité. Nous ressortirons du royaume des ombres, sous des astres nouveaux, une nouvelle clarté, que les feux de la vie, de la mort m'illuminent.
Parlez-moi de la vie, Pierrot. Non de la mort. Du jour. Non de la nuit et du grand pain qui est mort. Oui. Je vous parlerai de la vie qui s'avance et dont sur nous déjà brillent les jours immenses. De ces joies inouïes, des soupirs les plus fous, des feux les plus ardents, qui n'attendent que nous. Il n'est plus pour cela qu'un seul mot à me dire. Il semble que tout l'horizon... Il semble que pour vous, tout l'horizon le dit, plus haut, toujours plus haut, lorsque le jour expire, et quand l'ombre du soir, tout aime, et tout revit. Et si tu n'oses pas, si ton âme trop pure ne peut chasser encore quelques derniers mois, à l'heure des aveux les plus doux qu'on murmure, viens dans un souffle, reviens, très cher, auprès de moi. Pardon, Pierrot. J'entends combien? C'est Isabelle. Je n'oublierai jamais de paroles si belles. Je pense à vous, Pierrot. Et je me dois aussi d'accorder un instant à de très chers amis. Je m'en vais loin de vous. Je m'enfuis, Colombine, loin du seul vrai soleil dont les feux m'illuminent, cherchant dans mon exil les trop faibles rayons que votre froid rival jette sur l'horizon. Colombine, Isabelle, de votre arrivée, il faut que vous soyez mille fois remerciés, car vous m'avez sauvé d'un grand péril. Pierrot, vous m'avez cité un compliment nouveau. S'il ne tarit jamais d'éloges pour mes charmes, me cause désormais de plus vives alarmes. Il se fait plus pressant, et je ne sais encore comment atténuer l'ardeur de ses transports. Ce Pierrot vous fait peur? Je ne le puis comprendre. Ce ne sont que des mots qu'il dépose à vos pieds, et réjouissez-vous plutôt de les entendre, car ce chant est plus doux que celui des regrets. Cédez ou refusez, dans le ciel et dans l'onde, vous ne trouverez pas de maxime plus profonde. Est-il rien de plus simple? Hélas, rien à mes yeux ne peut être moins simple et plus mystérieux. Pierrot, qu'est-il pour moi? Un ami ou un frère? Ou celui dont toujours éperdument j'espère, voir dans un heureux temps fixé par le destin, s'unir jusqu'à la mort les jours avec les miens? Non, je ne saurais dire au juste si je l'aime. J'y pense. Et cependant, je n'en sais rien moi-même. Si je crains les excès de ces folles ardeurs, il n'est pas sans pouvoir sur le fond de mon cœur. Et puis, il fallait bien que j'ose vous le dire, avant qu'il soit trop tard et que mon cœur expire. Dévoré par la peine et les pureux émois, un autre homme avec lui, hélas, règne sur moi. Qu'en dire sinon qu'il est le pur contraire, et de tout l'univers l'homme le plus lointain de Pierrot, le rêveur, l'étrange, le lunaire. Je crois savoir. Vous le savez, c'est Arlequin. L'un rêve pour mes yeux de décrocher la lune, et l'autre est prêt pour eux à piller la lagune. L'un est un songe creux, et l'autre est un bandit. Chacun de ces travers est tellement extrême qu'il ne peut qu'effrayer une femme qu'il aime. Mais leur image en moi demeure jour et nuit. Que ne peuvent-ils à mes yeux reparaître par la magie du ciel unie en un seul être qui serait à la fois aimer et rêver, agir, combler en un instant tous mes plus chers désirs, m'offrir mille présents chaque jour plus sublimes sans devoir les trouver par la force du crime. Je les aime pourtant. Et mon cœur et mes yeux, parmi tous les mortels, ne reconnaissent qu'eux. Et je vis, poursuivi de rêves et de troubles sous l'immense et vague clarté d'un amour double. Ce mal qu'avec stupeur j'entends de votre voix,
Il me semble l'envier et le plaindre à la fois. Vous vivez l'effroi d'un rêve immense, vibrant éperdument d'une vie plus intense, plus que moi, plus que tout, et ce feu qui vous mord, plus ardent que la vie, plus sombre que la mort, vous rend à chaque instant de son ivre tempête, le jour plus lumineux et la vie plus complète. Mais il me faut partir, car le soir qui vient, car dans le soir qui vient, voici 1000 couleurs. J'aperçois Arlequin. Colombine. À travers les vagues et les flammes, au péril de ma vie, au péril de mon âme, je m'envole, je vole et je reviens vers vous. Déposez ce présent très simple à vos genoux. Merci, cher Arlequin. Mais non. Vous êtes fou? Quel comble de folie, quel trouble, quelle ivresse! Ce sont Les bijoux de la Dougaresse. Est-il dans les enfers une ombre qui vous presse? Un démon insensé né d'un astre fatal, terrifique lueur et présage de mal? Certes, je reconnais que ces perles, ces pierres, cet or et ce vermeil aux yeux puissent déplaire, qu'ils ne sont qu'un reflet pâle de vos splendeurs, qu'ils brilleraient sur vous d'une bien faible ardeur s'ils ne sont qu'un hommage un peu terne à vos charmes. J'en attendais pourtant moins de cris et d'alarmes. C'est pour vous, Arlequin. C'est pour vous. Pour vous seul qu'en tremblant j'entrevois le glaive et le linceul. Que peuvent m'importer tous les joyaux du monde, si pour eux vous dormez dans la terre profonde? Et que seront pour vous leurs fastes et leurs éclats si du fond du tombeau vous ne les voyez pas? C'est votre liberté, c'est votre vie, peut-être, que vous risquez pour eux. Mais je n'en suis plus maître depuis que j'ai croisé l'image de l'amour, la splendeur de ma vie, la reine de mes jours, depuis que les hasards des heures qui nous tuent ont fait qu'un soir béni vous m'êtes apparu. Que je bénis ce soir et son glaive éclatant, dont un seul coup fatal perça mon cœur ardent. Votre cœur. Prenez soin plutôt de votre tête. Gardez-vous des bourreaux et de leurs sombres fêtes. Voyez, jetant partout ces nefs à l'horizon, avec le grand canal et les mers pour bastion. Voyez, à tous les vents déployant son sillage, la maîtresse des flots qui règne d'âge en âge. C'est Venise. Astre d'or au milieu de rayons, au sommet de la gloire, attire de son nom, à la haute splendeur nulle part ignorée, et crainte sous les cieux plus encore qu'admirée. Craignez autour de vous l'étreinte de sa main, ses espions, sa police et ses portes d'airain. Tout ce monde inconnu dont l'horrible puissance est dans l'ombre un écho de ces flottes immenses. Oui, c'est un monde entier qui s'arme contre vous. Des nuées de regards hostiles qui vous guettent, et la hache déjà dressée sur votre tête, et le sang jaillissant déjà de votre cou. C'est un nouveau destin que le sort me désigne. Si ténébreux soit-il, j'en accepte les signes. Pour le roi des voleurs et le voleur des rois, c'est la juste rançon de son plus bel exploit. Le sort en est jeté, il faut quitter Venise, sans l'ombre d'un adieu, sans armes et sans valise. Pour m'en aller, vainqueur, pirouetté dans l'air, où règne d'autres rois, par-delà les 7 mers. Oh, dites, viendrez-vous? L'horizon nous appelle. La fortune et l'amour nous portent sur leurs ailes, au rivage lointain, constellés de trésors que nous ne pouvons même imaginer encore. Je ferai tout pour votre amour et votre gloire. Je vole, et je tuerai quand il faudra pour vous, avec pour plus beau fruit de toutes mes victoires
de vous baiser les mains le soir à vos genoux. Je volerai de l'or, des armes, des esclaves, j'affronterai des lions et des torrents de lave, me consumant pour vous d'un feu toujours nouveau. Et nous serons des rois tout au bout de la terre, sur des murailles d'or et des immensités où du soleil jamais ne sombre la lumière. En parcourant sans fin nos 100 000 cités. Oh, viendrez-vous. Dites-moi, Colombine, serez-vous sur ma voie l'astre qui m'illumine, guidant à travers tout mon âme et mon ardeur de l'éternel flambeau de son charme vainqueur? Eh bien, puisqu'en un mot, il me faut vous répondre, que chaque instant du jour risque de vous confondre, pensant à tous les maux que vous avez souffert. Ordre du général comte de Starhemberg. Ordre du général comte de Starhemberg. Ordre du général comte de Starhemberg. À compter d'aujourd'hui, les Turcs encerclent Vienne. Ils campent à présent au pied du Kahlenberg, sur les bords du Danube et les sanglantes plaines. L'empereur et la cour ont pu d'un prompt départ quitter notre cité cernée de part en part. Et désormais, dans Vienne où déplie la couronne, l'autorité demeure en ma seule personne. À compter d'aujourd'hui, j'ordonne qu'en tout lieu, avec le soir tombant, tombe le couvre-feu. Vous me verrez d'un bout à l'autre de la ville, faisant appel à vous en ces jours difficiles, pour que notre cité, digne de nos aïeux, soit, ainsi qu'elle fut il y a plus d'un siècle, un roc toujours vainqueur sur le flot qui l'encercle, un étendard dressé, toujours plus glorieux. Continue, Fantasio. Notre pièce est finie. Déjà sur l'horizon se dresse une autre ville, de glaive et de feu, de sang et de métal, tonnant et se heurtant de mille chocs fatales. C'est une tragédie que nous avons jouée. Nous allons en vivre une. Au lointain, les nuées comme surgies des flots et des vents les plus fous, des quatre coins des cieux se rassemblent sur nous. Et nous verrons bientôt retentir sur nos têtes, dans l'azur dévasté, le fracas des tempêtes. Et leurs mille clameurs et leurs tourbillons noirs sur le plus pur midi jetant l'ombre du soir. C'est comme le chaos montant éperdument de mille gouffres, parmi l'écho se répandant, crachant les flammes et le souffle, dévorant tout sur son passage à l'assaut du soleil vainqueur, pour ne laisser que le trépas, le sang, les ruines et les pleurs. C'est un feu dont la sombre course a brûlé la moitié du monde, et se poursuit droit devant lui, dans le déferlement d'une onde, en s'abattant à travers tout, fléau jeté par le destin, pour tout rompre ou s'anéantir au pied de nos remparts d'airain. Nous savions que des Turcs, la sanglante cohorte, à travers la Hongrie, montaient toujours plus fort, que le terrible jour qu'aujourd'hui nous vivons apparaîtrait là, au seuil de l'horizon. Mais il n'était autour de nous que le silence sur le sombre péril de ce flot qui s'avance. Un tel silence avait pour but impérieux d'éviter que la peur ne se fixe en tout lieu. Il fit ignorer, jusqu'à l'heure présente, les Turcs jetaient sur nous la marche foudroyante. Et d'un œil étonné, nous découvrons soudain que sont déjà sur nous les ombres du destin, que nous vivons avec le malheur pour cortège, et pour Vienne, déjà, commence le grand siège. Il ne nous reste plus quand Starhemberg viendra, qu'à nous compter tous deux au rang de ses soldats. Car lui seul désormais, héros d'un cœur si rare, peut arrêter le flot débordant des barbares. Fantasio. Fortune. C'est le feu de l'ennemi. Par ce feu dévorant, vos jours sont consumés. Et vous avez tous deux joué vos propres rôles. Dans l'espoir
que le feu d'un cher astre nous fraude, Stella. Pour oublier, près de son cher éclat, qu'il est de tristes lieux, où l'on ne vous voit pas, Que la vie loin de vous n'est qu'une ombre qui passe, qu'il semble que sans vous même le jour trépasse. étoile de nos jours, étoile de nos nuits. Ô souvenir des cieux, à l'heure où tout s'enfuit. Mes amis, je sais tout de votre ardeur sincère, et vous savez tous deux combien elle m'est chère. Quel bonheur est le mien d'ouïr par votre voix l'ivresse et la splendeur d'un tel amour pour moi. Oublions cependant nos trois cœurs qui s'égarent, car le malheur nous vient de l'Orient barbare, car il est désormais le dernier horizon qui s'étend par-delà nos murs et nos bastions. Et nous ne verrons plus que la fièvre qui gronde, des milliers de hordes vagabondes. Et nous n'entendrons plus que le fracas du fer, ensanglantant la plaine et dévorant les airs. Et tout autour de nous luiront de nouveaux astres, lanternes de la mort sur le sommet des flots, par milliers scintillant dans le grand assaut, reflets des feux du ciel, le feu du grand désastre. 1000 peuples d'Asie à nos portes massées, piaffant, ivres déjà du sang des trépassés, n'attendant rien que l'aube immense du massacre et du grand incendie dont l'horreur le consacre, dressant par les charniers les cendres et le feu, un hommage aux déants, un hommage aux néants, dignes de leur faux dieu. À l'ennemi vaincu, tous ces peuples sauvages fixent pour seul destin la mort ou l'esclavage. Je sais ce qui m'attend, et je pense déjà à la honte des jours que je ne verrai pas, au remède qui peut, d'un geste ou d'un seul signe, éviter à jamais l'horreur d'un sort indigne. Si nous frappons d'un mal le plus grand qu'on ait vu, le destin veut, hélas, que nous soyons vaincus. Je ne survivrai pas à ce malheur immense, car Stella ne pourrait se survivre à soi-même. S'il le faut, et si vient le temps du grand malheur, ma main par un poignard me percera le cœur. Pourtant, si l'un de vous, en cette heure incertaine, peut m'offrir une main plus ferme que la mienne, alors je le prierai qu'à l'appel de ma voix, ce geste salvateur, il le fasse pour moi. Puis-je espérer de vous, s'il faut que tout succombe, au nom de votre amour, le bonheur de la tombe. Quel jour maudit qu'un jour où le plus beau des sorts est celui qui conduit au sommeil de la mort. Quel temps hideux, qu'un temps où la mort se demande, comme le plus grand bien et la plus chère offrande. Tout se défait en moi lorsque j'entends ces mots qui disent plus que tout l'effroi d'un jour nouveau. Lorsque je vous entends, c'est là, vous, ma très chère, l'un des rayons qui font la splendeur de la terre, dans un terrible espoir,